read, weaver, wewer, x, wire, z, ओके आज हमारे कैपिटल लेटर फिनिश हो जाएंगे. तो लेट्स स्टार्ट हाउ टू राइट एंड हाउ टू स्पीक. ओके स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट लाइन. Slant line. Go slant up. Come slant down. Go slant up. We. West. Vast. Volcano. Start from the dot. Come slant down. Go slant up. Come slant down. Go slant up. W. Window. Watch. Watermelon. We. Start from the first line. Make slant line. Make another slant line. It will make capital X. 6. और इसकी एंडिंग साउंड है x. और स्टार्ट में ये डिफरेंट साउंड देता है अपनी साउंड की, जैसे एक्स-रे. बट हम ज्यादा फोकस करते हैं एंडिंग साउंड पे. 6. बॉक्स. ऑक्स. फॉक्स. स्टार्ट फ्रॉम द डॉट. मेक स्लैंट लाइन. Make small slant line. Capital Y. Y की साउंड क्या है? Yellow. Do you like to play with yo-yo? Yes. Yo-yo. Yogurt. York. Yacht. The last letter is Z. Start from the dot. Make sleeping line. Make slant line. Make sleeping line. Capital Z. Zipper. Zigzag. Zoo. Zebra. Weaver. W. X. Y. Z. Thank you. प्लीज़ हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलें.